wrth i flwyddyn ddod i ben, mae'n amser da i stopio am funud, edrych yn ôl a sylwi ar y pethau gwych rydym wedi wneud gyda gilydd fel cymuned ymchwil yma yng Nghymru. Ymchwil iechyd a gofal Cymru, rydym yn falch iawn o bawb sy'n helpu i symud ymchwil ymlaen. Mae'n pawb ymchwilwyr, gweithio iechyd a gofal cymdeithasol a'r gymuned gyhoeddus yn gweithio gyda gilydd i wella iechyd a lles pobl ar draws Cymru. Diolch yn fawr i bawb y gymerodd rhan mewn ymchwil eleni, boed hynny drwy'r ymuno ag astudiaeth, cefnogi, gweithgareddiau neu helpu ymchwil i ddigwydd y tu ôl i'r llenni. Wrth edrych ymlaen at 2026, rydym yn dal i ganolbwyntio ar ein nodiau cenedlaethol, cryfhau ymchwil, cefnogi blaenoriaethau Cymru a wneud ymchwil yn agored i bawb. Byddwn yn parhau i greu cyfleoedd i'r glenheddiaeth nesaf o ymchwilwyr ac yn cefnogi nyrsys, boethragedd, gweithio iechyd a llawer mwy sy'n dod ar ymchwil yn fwy bob dydd. Dymunwn Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda i chi, gan bawb yn ymchwil iechyd a gofal Cymru.